Lle ffuc mae'r ffwcking golwg yma wan? Safio pres! Ffwcking bastard! Pres! Dwi'n ei efforts fan hyn. Lee, chicken nuggets a Big Mac a McDonald's. Dyna lle dwi newydd ffwcking fod. O'n i'n mynd ffocin gwybod. Stedd o lawr wan. Ges i voucher gan anti-jail os dwytha. Ti'n gwybod iawn? O Lee, gwyn o Londres Bethesda. Mae'n well na'r shit na ti'n gael o Poundland. Da i weld wan. Ddim 15% di hwn. O wel, te do na wan. Na mynd yn pist. O na, dim eto. Hei, ti eisiau sausage ma wan ta sexy? Neu fish fingers? O, paid, moi. Get a room, ia. Wel, dwi'n mynd to neud fi'n ffocin sal. Y twat. Hei moi, pwy ti'n meddwl ydw i? Elin Fflir. O, sa i ffwcking gael o de. As if bod gen ti chance. Dyw, shot o vodka ia neu dyw amdani'r diawl ta'r ffwc. Ffocin pesa ti. Coed y ffwcking gig. A pwy ti'n mynd i ffwcio nesa ta? Wel, dwi'n Wel, pwy ta, ffwcking Alf.